Räägime natuke keerulisematest väärtustest. Kui ma lähen tööriistad, muutujad ja kogun väärtusi, siis ma näen siin, et on 4 võimalust, kuidas ma saan oma andmeid salvestada. SQL andmebaasis praegu küll ei räägi, aga see on selle jaoks, kui ma tahan, et programm läheb kinni ja avan selle uuesti, et siis on andmed alles. Kõik need ülejäänud on meil mälus andmete töötlemise jaoks mõeldud. Kui ma nüüd lähen joonise peale, siis on näha meie teemad praeguseks siin muutujate all ja massiiv on siin ArrayList ja hashmap. Ja siin kohe on isegi paista, mis nende massiivi ja ArrayList ja hashmapi erinevus on. Õigemini massiiv võrreldes nende teistega on see, et teistel on meetodid, mida me saame kasutada. Massiiv ja ArrayList on oma eesmärgi poolest täpselt samad. Nimelt, kui ma teen näiteks massiivi ja siis ma saan tema sisse panna numbreid. Ma võin ka teha massiivi, mis hoiab hoopis stringe. Tere ja uus ja maailm. Et see on kõik legaalne. Aga ma ei saa teha massiivi, kus on numbrid ja sõned segamini. No isegi, mida ma siin kirjutan, ei ole ju int string, eks ole, sellist asja ei ole olemas. Aga ArrayListis saab. Nimelt ma ütlen ArrayList, C võrdub. Nii, ma pean, ja nüüd tulevad erinevused kohe välja. ArrayList ei ole mitte primitiiv, vaid on objekt. Seega ma pean ta importima. Alt-Enteriga importis ära. Nii, ja ma ei saa ArrayListi koheselt ta väärtuse sisse panna, sest et ArrayList ei tööta niimoodi. Ma pean ütlema see new ArrayList ja võt, tegema niimoodi. Ja nüüd ma saan sinna väärtusi sisestada, näiteks c.add ja mul on siin erinevaid variante, aga kasutan praegu, ühesõnaga lihtsalt add ja panen siia numbri. Ja see ongi see, kuidas ma täidan ArrayListi. Kui ma tahan 3 väärtust panna, siis ma duplikeerin seda ja kasutan seda ühte käsku mitu korda. Nii. Aga ArrayListi võimalused ongi need, et ma saan sisestada siia ka sõnesid. Ja kui te nüüd õigesti tähele panite, siis ma saan ka muuta ArrayListi pikkust. Nimelt, kui massiiv on nüüd 4-kohaline, siis ma tema pikkust ei saa ei vähendada ega suurendada, tal on alati 4 kohta. Või siis antud juhul siin on 3 kohta, siis jääbki 3 kohta, tema pikkust muuta ei saa. Aga ArrayListil saab dünaamiliselt muuta pikkust, sa ei pea teadma, kui mitu väärtust sa sisestama hakkad. Ja veel üks väga mõnus asi on see, et kui ma oma massiivi tahan välja printida, siis ma pean talle ütlema, ma teen siis näite, kui ma panen lihtsalt siia ühe massiivi sisse, siis ta prindib välja, nii panin programmi käima, prindib välja mingisuguse koodi, eks ole, meil pole sellest mingit kasu, aga et päris asja näiteks on siis arrays, või oli array klass, läheb ka juba sassi, nii, kas ma nüüd import class, tema vist ikka võtsin vale, see on ikkagi arrays, nii, to string ja annan talle ette massiivi. Ehk siis ma kasutan arrays klassi meetodi toStringi seda, et see massiiv teha nüüd prinditavaks. toString ta teeb sõneks selle põhimõtteliselt. Nii, ja sain selle välja printida, aga ArrayList on nii mugav, et ma võin ta lihtsalt ette anda ja ta töötab. Ja nüüd ma näengi, et tal on siin nii numbrid sees kui ka minu sõne, mis ma siia lisasin. Kusjuures sinna võib ka panna objekte ja mida kõike veel. Kui ma tahan väärtusi kätte saada, siis massiivi puhul ma ütlen A positsioonil ja mingi indeksi näiteks 4. kohal, õigemini 4. polegi, siis mul alustan 0-st ja 0, 1, 2, 3. Ma võtan siis viimase elemendi, see on 3. Aga array puhul ei ole selliseid kantsulguse võimalusi, et me peamegi kasutama neid meetode, mis siin näha on. Nimelt antud juhul on get selleks .get ja ütlen talle ka näiteks 3. positsioonil oleva muutuja. Panen programmi käima, vaatan, kas ta prindib õige asja. Jah,
massiivist ta sai number 6 kätte, mis on õige, ja array-listist sai ta selle sõne kätte. ja siin on ka loendame nullist, ehk siis 0, 1, 2, 3. Kolmandal positsioonil on sõne. Üks mõned huvitavad meetodid, mida array-listiga saab teha, aga massiividega ei saa, on näiteks see, et contains ja ma kirjutan siia selle sama sõnesid. Ja mis see teeb siis on see, et ta küsib, kas selles array-listis on selline asi nagu sõnesid string ja ta ütleb true. Kui ma nüüd selle ära muudaksin, panen midagi suvalisse vahele, siis ta ütleb false. Nimelt ei ole sellist objekti seal sees. Ma ei hakka detailidesse praegu minema. Kogu list kõik võimalustest on siin olemas ja i200 seal juures on ka veel näiteid. Kusjuures ma saan array-listile tegelikult määrata ka, et kuule, et sina võta ainult stringe vastu või ainult numbreid. Ja siin on kõiksugu näiteid, kuidas näiteks väärtust välja saada array-listist, kuidas seda üldse tühjaks teha, kuidas tema pikkust saada, ühesõnaga kõik on meetodid ja siin on päris palju võimalusi. Lähme siis hashmapi juurde. Hashmapid on hoopis teistsugused, kui me harjunud oleme. Kui muidu on meil mingisugune väärtust jada, kas siis stringid või numbrid, mis iganes, siis nüüd on meil hoopis võti, koolon, väärtus, struktuur. Ehk siis, kui me toome nüüd lihtsama näite, siis ma võin öelda, kui me teeks näiteks tõlkeprogrammi, siis ma ütlen, et sõna tere vastab sõnele hello. Ehk siis, kui ma saan programmilt küsida, kuule, et palun tõlgi sõna inglise keelde sõna nimega tere, siis ta teab, et see on hello. Tore. Aga kus see tõesti nagu väärtuslikult on see, et ma saan siia stringi asemele panna ka ükskõik midagi muud, näiteks kas massiiv või array-listi. Toon ühe näite, et näiteks selle sõnale tere võib vastata nii hello kui ka hola, kui ka mingisugune namaste. Eks ole, nüüd on see array-list, et ühele sõnale vastata on võib-olla mitu vastet. Ja kus see nagu eriti kasulikuks läheb see, on kui ma mitte ei kasuta array-listi, vaid ma kasutan hoopis hashmapi. Ehk siis sõna tere võti vastab väärtusele hashmap. Ma teen siia nüüd loogilised sulud, mis saab äkki paremini aru, teen lõppu ka. Ja ma saan nüüd siin öelda, et sõne en vastab sõnele hello. Sõne et vastab sõnele, no ma juba tean seda, aga ja sõne es vastab sõnele hola ja nii edasi. Hindi on siis namaste. Eks ole, et ma saan praegu kogu see kompott on nüüd siis hashmap siin. Ja siin oli ta array-list. Et ühesõnaga ma saan väga keerulisi struktuure luua, see on selle asja point. Alustame kõik lihtsamast. Esiteks siis nagu ikka defineerin hashmapi, new hashmap ja hakkan sinna sisse asju panema, näiteks a-punkt ja siin ei ole mitte add ega set, selliseid meetmed siin pole, siin on put. Ja ma siia panengi nüüd siis selle näiteks ingliskeelse hello ja tema teise väärtuse, näiteks eestikeelse tere. Ja kui ma nüüd selle välja prindin, panen programmi tööle, siis tulebki välja, et jah, et väärtus hello vastab väärtusele tere. Või õigemini võti hello vastab väärtusele tere. Oleks õigem öelda. Nii, neid ma võin panna siia muidugi kui palju iganes. Aga noh, antud juhul
ma kirjutasin hello üle uue väärtusega, eks ole. Et siin on tähtis teada, et võtmed saavad olla unikaalsed ainult. Kui ma panen sama võtme, siis ma kirjutan üle. Ja sealjuures on ta case sensitive ehk siis suur väike täht loeb. Need on 2 erinevat asja. Nii. Aga mis siis, kui ma tahan nüüd edasi minna teha hoopis siia array listi? No siis ma pean paar koodi rida juurde tegema. Array list, B võrdub new array list. Ja kui ma panen nüüd B-le mingeid asju sisse, näiteks add tere ja B add hoola, mingi koma tuli siia kuskilt kohast. Nii. Siis nüüd ma saan hashmapi sisse panna. Ma peaks natuke segaseks, ma nimetan selle B ümber. Hash, ütleme niimoodi. Oi, täiesti valel asjal panin. See on siis just list ja A on hash. Nii, nüüd on natuke selgem. Nii, hashmapile ma panen siis juurde hello võtme alla selle sama array listi ja prindin selle siis välja, vaatame, mis saab. Ja tulebki välja, et tõesti hello võtme kohal vastab siis väärtus, mis on array list, aga tema sees on tere ja hoola. Ülimugav, eks ole. Nii, kui mul on array list on hashi sees, siis ma võin tegelikult seda array liste ka omakorda muuta. Näiteks ma ütlen talle, et hash.get ja ma võtan siis selle väärtuse hello välja ja mul nüüd peaks idee poolest olema käes ju array list, eks ole. Siis ma ütlen talle, et add ja paneks mingi numbri sinna array listi sisse või ütleme, paneme ühe tõlke veel, nimelt siis namaste. Aga add on punane ja see on sellepärast, et kuna nii hashmapi kui ka array listi võid sa panna ükskõik mis sorti objekte, ehk siis kas stringi numbrit või mida iganes muud, siis ta, isegi kui ma saan selle array listi kätte, siis minu kompilaator seda ei tea. Ütleme, IntelliJ ei tea, mis sorti asjadesi kätte sai, seega ta ei tea, et tal on add meetod olemas. Aga me saame selle parandada. Nimelt ma saan hashmapile öelda, täpselt nagu on massiivil on kindlasti, kas on ainult intid või on ainult need stringid, mida saab sisse panna ja array listil ma saan öelda, et näiteks sinu sisse lähevad ainult stringid, siis samamoodi ma saan öelda, et hashmapi sees on ainult string võtmed ja array list väärtused. Kui ma niimoodi kirjutan, siis läks see add kohe korda, eks ole, sest nüüd ta teab, et kindla peale on seal array list ja seega ma saan seda kasutada. Kui panen programmi nüüd käima, siis ma näen, et see namaste tõepoolest tuli siia otsa. Ma teen selle viimase näite otsast peale, nimelt see, kus on see keerulisem tõlkimise mehhanism. Kirjutan siis hashmapi ja ma ütlen, et tema sisse saab minna string võtmed ja hashmap väärtused. Kusjuures ma võin siia ka täiesti vabalt öelda, et string, eks ta võtab vastu ainult võti väärtuseid, mis on stringid. Ja ma ütlen talle nimeks dictionary võrdub new hashmap. Nii, kas need kantsulud on siin või ei ole, Java 8 enam ei ole oluline. Varasemalt oli väga oluline. Nii, ja kuna ma tean, et minu hashmapi sisse tuleb kohe hashmap, siis ma võin ka selle kohe valmis teha. Ja ma ütlen talle ka, et sinu sisse lähevad ainult stringid, mille väärtused on stringid. Translation võrdub siis new hashmap. Nii. Esiteks ma teen siis selle tõlked ära. Translation put vale täht. Ja ma ütlen, et en on hello. Et ma isegi ei kirjutada uuesti, ma duplikeerin seda nüüd 3 korda. Meil on et, meil on es ja paneme siis ka hindi. Et on hoola. Oi, on ikka või? Ja hindi on siis namaste. Okei, ma võin selle välja ka printida igaks juhuks, et translationid oleksid õiged. Vaatan selle üle, hi on, hindi on namaste, ingliskeelne hello, ühesõnaga paistab paika pidavat.
ja nüüd ma panen lihtsalt dictionary sisse, put, ja mida ma tõlgin on, mingi täise ma pean talle panema inglise keeles, hello, ja tema väärtuseks saab siis translation. Voh, ja kui ma prindin selle välja, ma panin programmi tööle, aga üldse ei kirjutanud sisse midagi, uuesti, siis ma näen, et tuligi, et võti hello vastab väärtusele, mis on siis hashmap ja tema sees on omakorda siis keeled. Et lihtsalt, et nagu selguse mõttes ma ütlen üle, et seda sama asja saab teha ka tegelikult täiesti massiividega. Kui ma ütlen, et int matrix A on selline väärtus nagu, põhimõtteliselt on ta siis kohe mitu asja üksteise sees ja ma kirjutan siia need hello'd, hoolad ja namasted, siis see põhimõtteliselt nagu isegi töötab, praegu on siin viga, et ta on stringide massiiv, siis see töötab ka ja ma saan siia juurde panna teisi keeli samamoodi või õigemini teisi sõnu, aga probleem on siis selles, et sa lihtsalt ei tea, mis keele juurde kes kuulub, sa peaksid alati teadma nagu asjade järjekorda, aga need lähevad meelest ära ja see teeb asjad nagu väga keeruliseks. Hegerti foorumis välja ühe päris vajaliku nüansi, millest ma siis räägin. Teeme sellise näite, kui ma tahaksin panna peale hello sõna veel mingi sõna kuskile siia dictionary'sse ja ma kasutan selleks siis sedasama translationi objekti ära. Ja ma ütlen, et ma seekord tõlgin, ma kopin selle ka, seekord ma tõlgin sõna house ehk siis maja. Nii, inglise keeles on see house, eesti keeles on see maja, kaasa ja eraldi veel tõlkisin Google Translate'iga ära, maja on hindi keeles car. Nii, ma muudan, eks ole, need sõnad ära, lisan uue hashmapi nüüd dictionary sisse, panen selle käima ja voilà, töötab. Mul on nii hello kui ka house, kui nüüd tähelepanelikult vaatad, siis tuleb välja, et need sisud on täpselt samad. Ja mis siin täpsemalt juhtub, on see, et kui ma loon ühe hashmapi ja loon teise hashmapi, siis arvuti mällu jõuab 2 rida, eks ole, 2 objekti. Nii. Kui ma nüüd kasutan need ära, eks ole, kõik on okei kombes, see osa on nüüd tehtud. Kui ma nüüd hakkan muutma siin väärtusi ja uuesti lisama, siis ta lisab küll teist korda selle, aga ta lisab täpselt selle sama hashmapi, mida me juba oleme siin enne loonud. Ehk siis see translation ja see translation viitavad samale ehk siis sellele objektile, eks selle tema viitab siia. Joonis läks natuke segaseks, aga point on selles, et need translationid mõlemad viitavad ühele asjale ja kui sa seda muutma hakkad, siis juhtubki nii, et sul tulevad identsed väärtused siin. Kõige lihtsam viis see viga parandada on öelda, et translation võrdub new hashmap. Ja mis ta teeb on, eks ole, ta loob uue hashmapi ja see muutuja translation ei ole enam seotud selle eelmise hashmapiga. See on kõik väga tore, aga muidugi natuke naljakas on see olukord, et ma kasutan samad muutujat uue asja jaoks. Aga ütleme nii, et päriselus sa kasutad tõenäoliselt neid käske niikuinii kuskil tsükli sees. Ja seal sa niikuinii lood uue hashmapi ja ta iga tsükkel teeb uue hashmapi automaatselt nii või naa. Aga kui sa juhtud siia olukorra otsa, siis lihtsalt tead, milles asi on. Kokkuvõtteks siis oli meil 4 tüüpi andmeobjekte ehk siis näiteks massiiv, kus saad hoida ühte tüüpi väärtusi ja mille pikkust muuta ei saa. Siis oli array-list, milles saad hoida ükskõik milliseid väärtusi. Ja ühtlasi ta on muutuva pikkusega, saad seda lisada ja maha võtta asju täiesti jooksvalt. Kolmandaks oli meil hashmap, mis on võti
ja väärtus struktuuriga siis ja sealjuures väärtusesse saad sa lisada IRL-iste kui ka massiive. Kolmandaks, sellest me küll ei rääkinudki, sellest tuleb eraldi video, aga SQL on, kui mul oleks vaja nüüd, ütleme, kui IRL-ist on nagu jada mingeid andmeid, siis SQL on sarnane, aga tal on lihtsalt neid hästi-hästi palju, neid ridasid. Ta on nagu Exceli tabel, aga mõeldud programmeerimisele.